Kāhore te tangata kāhore nei e haere i te whakaaro o te tangata kino, kāhore e tū i te ara o te hunga hara, kāhore anō e noho i te nohoanga o te hunga whakahī. Engari ko te ture a Ihowa tana e whakaahuareka ai, kei tōna ture ōna whakaaro i te ao, i te pō. E rite hoki ia ki te rākau i whakatōkia ki te taha o ngā awa wai, e whai hua nei i te pō e hua ai, e kore tōna rau e memenge, ā, ka pono ana mea katoa e mea ai ia. E kore e pērā ngā tāngata kino, engari, ka rite ki te pāpāpā e āia ana e te hau. Āe rā, e kore e tū te hunga kino i te whakawākanga me te hunga hara i te whakaminenga o te hunga tika. E mātau ana hoki a Ihowa ki te ara o te hunga tika, ko te ara ia o te hunga kino e ngaro. He aha ka nana ai ngā tauiwi, ka whakaaro horihori ai ngā iwi? Whakatika mai ana ngā kīngi o te whenua. Rūnanga tahi ana ngā ariki ki te whawhai ki a Ihowa, ki tana tangata hoki i whakawahi ai me te kī anō, Kia motumotuhia e tātou a rāua here, Kia akiritia rawa taura i a tātou. Ko ia kei te rangi e noho ana. Ka kata ia, ka whakahi te Ariki ki a rātou. Nā ka kōrero ia ki a rātou me te riri anō. Ka tino werewere hoki ka whakaohorere i a rātou, ahakoa rā ka whakawahia e ahau tāku kīngi ki runga ki tāku maunga tāpu ki Hiona. Māku e whakapua ake te kupu, kua mea a Ihowa ki ahau, Ko koe taku tama, nō nāianei koe e whakatupuria ai e ahau. Inoi ki ahau ā ka hoatu e ahau ki a koe ngā tauiwi hei kāinga mōu, me ngā tōpito o te whenua i nohoanga tupū mau. Ka wawahi koe i a rātou ki te whiu rino mongamonga noa rātou i a koe, ano he oko nā te kaihanga rihi, nā kia mahara rā e ngā kingi kia akona e ngā kaiwhakawā o te whenua. Mahi atu ki a Ihowa i runga i te wehi, ki a Hare me te wiri. Ki hea te tama kei riri ia, ka mate koutou i te ara, ka hohoro tonu hoki te mura i tona riri. Ka hari katoa te hunga e whakawhirinaki ana ki a ia. E Ihowa, no he te tini o oku hoariri, he tokomaha te hunga e whakatika mai ana ki ahau, he tokomaha te mea ana ki toku wairua hore rawa he whakaorangia mona i te Atua, he ra. Ko koe ia, e Ihowa, hei whakangungu rakau moku, hei kororia moku, hei kaiwhakaara i toku matenga. I karanga toku reo ki a Ihowa, whakahoki Kupu mai ana ia ki ahau i tona maunga tāpu, he rā. I takoto ahau e moe, e ara ake anō, nā Ihowa hoki ahau i whakamau ake, e kore ahau e mataku e ngā manotini o te iwi, kua whakatika mai nei ki ahau karapote noa. Whakatika, e Ihowa, whakaorangia ahau e toku Atua, Nōu hoki i patu te kau o oku hoariri katoa, māngungu noa i a koe ngā niho o te hunga kino. Nā Ihowa te whakaoranga kei runga i tau iwi tau manaaki, he rā. Whakahokia mai he kupu ki ahau e te Atua o toku tika ina karanga ahau i ahau i te pouri i whakaputaina ahau e koe kia atawhai ki ahau whakarongo ki taku inoi, e nga tama a te tangata kia pehea te roa o ta koutou mea i toku kororia hei whakama o ta koutou aroha ki te horehore o ta koutou whai i te teka he ra. Otiia, kia mohio koutou he mea momotu kē. Nā Ihowa te tangata tāpu mana e whakarongo a Ihowa ua karanga ahau ki a ia, Kia oho koutou, a kāua e hara, kōrerorero ki o koutou ngākau i runga i o koutou moenga, me te āta tākoto anō, he rā. Patua ngā whakahere o te tika me te okeoke anō ki a Ihowa, e tokomaha te mea ana mā wai e whakakite te pai ki a mātou, ki a Arā. E Ihowa te mārama o tau mata ki runga ki a mātou. Hira ake te hare e homai e koe ki roto ki toku ngākau i tō rātou i te wā i hua ai ā rātou witi tā rātou wāina. Ka takoto marere ahau a moe tonu iho ko koe anake hoki, e Ihowa hei mea ki a au toku noho. Tahuri tou taringa, e Ihowa, ki aku kupu kia mohio koe ki toku whakaaroaronga. Whakarongo ki te reo o taku karanga, e toku Kingi, e toku Atua, he inoi hoki taku ki a koe. E rongo koe ki toku reo, e Ihowa, i te ata, i te ata ka whakatikaia atu e ahau taku inoi ki a koe, a ka titiro matatau atu. Ehara hoki koe i te Atua e pai ana ki te hara, e kore te kino e noho ki a koe, e kore te hunga wairangi e tū ki tou aroaro, e kinongia ana e koe ngā kaimahi katoa i te kino. E ngaro i a koe te hunga kōrero teka e whakarihariha ana a Ihowa ki te tangata toto, ki te tangata hianga, ko ahau ia ka haere i runga i te tini o au atawhai ki tou whare. Ka koropiko ki te ritenga o tou temepara tāpu me te wehi anō ki a koe. E Ihowa, arahina ahau i runga i tou tika he huarere hoki. Ki ōku whakatikaia taua rā i mua i ahau. Kāore hoki he pono i ō rātou māngai, he kino kau a roto i a rātou, he urupā puare noa ō rātou korokoro, e patepate ana ō rātou arero. Whakataua te hara ki a rātou e te Atua. Kia hinga rātou i ō rātou whakaaro, peia atu rātou me ā rātou tini mahi tutū mō rātou i whakakake ki a koe, nā kia haere katoa te hunga e whakawhirinaki ana ki a koe, kia hamama tonu rātou i te koa mō rātou e hīpokina nei e koe, ā, kia whakamanamana ki a koe te hunga e aroha ana ki tōu ingoa, nō te mea ka manaakitia e koe e Ihowa te tangata tika, me he whakangungu rākau te manaako e karapotia ai i a koe. E Ihowa, kaua e whakatūpēhupēhu mai ki ahau, ina riri koe kaua anō ahau e whāki, ina rita mai koe. E Ihowa, tohungia ahau, he ngoikore hoki ahau, rongoātia ahau, e Ihowa, e ohooho ana hoki ōku wheua. E ohooho noa iho ana hoki tōku wairua. Ko koe ia, e Ihowa, kia pēhea atu te roa? Hoki mai, e Ihowa, kia mawhiti atu tōku wairua, kia mahara ki tōu aroha e whakaorangia ahau. Kāhore hoki he mahara ki a koe ina mate, ko wai hei whakawhetai ki a koe i roto i te reinga? Māuiui iho ahau i tōku auetanga. E maru ana tōku moenga i ahau ā pau noa te pō. E whakamākūkūria ana e ahau tōku takotoranga ki ōku roimata, pākoko kau tōku kanohi i te tangi, Kua korohēke haere ōku hoariri katoa, mawehe atu i ahau e ngā kaimahi katoa i te kino. Kua rongo nei hoki a Ihowa i te reo o taku tangi, kua rongo a Ihowa ki taku inoi, ka manaako a Ihowa ki taku karakia. Ka whakamā, ka pokaikaha noa iho ōku hoariri katoa, ka hoki rātou, ka pā whakarere atu te whakamā. E Ihowa, e toku Atua, kei a koe toku whakawhirinakitanga, kia ora ai ahau i te hunga katoa e aru ana i ahau kia mawhiti atu hoki ahau. Kei hahae ia i toku wairua ano he raiona a tītaritari noa i te mea kahore he kaiarai. E Ihowa, e toku Atua, ki te mea nāku tēnā mahi, ki te mea he hara kei ōku ringa, Ki te mea i whakahokia e ahau he kino ki te tangata kua mau nei i tā māua rongo, i whakaora nei hoki ahau i te tangata i kino noa mai ki ahau, kia urumia tōku wairua e te hoariri, ā, kia mau, kia takahia hoki tōku ora e ia ki te whenua, kia whakatakotoria anō tōku korōria ki te puehu. He rā. E Ihowa, whakatika, kia riri koe, ara ake, e nana nei hoki ōku hoa whawhai. Kia oho ake hoki koe mōku kua kīia e koe te whakawā, tukua kia karapotia koe e te whakaminenga o ngā iwi, mā runga atu i a rātou tōu hokinga atu ki runga. Ko Ihowa e whakarite whakawā ana mō ngā iwi, ki, kia rite e Ihowa tōu whakawā mōku ki taku mahi tika, ki te tapahi hoki o ōku whakaaro, kia whakamutua te kino o te hunga kino, whakakaukia hoki te tangata tika e whakamātautau ana hoki te Atua tika i ngā ngākau, i ngā whatumanawa. Kei te Atua tōku whakangungu rākau mana e whakaora te hunga ngākau tika. He kaiwhakawā tika te Atua, āe rā, he Atua e riri ana i tēnei rā, i tēnei rā. Ki te kore tētahi e tahuri, ka whakakoia e ia tana hoari, kua whakapikoa e ia tana kōpere, ā, o te rawa te whakapai. O te rawa anō ana mea whakamate te whakapai e ia, kua meingia ia ana pere anō he ahi. Nana, he kino te mea te whakamaimai nei ia, he whanokē te mea i hāpū ki roto ki a ia, ā whānau ake he teka. I pokaia e ia he poka, he mea kerenana, taka iho ia ki roto ki te rua i mahia e ia. Ka hoki tona whanoke ki tona matenga, a ka tau iho tana tukino ki tona tumuaki. Ka rite ki tona tika tāku whakamoemiti ki a Ihowa, ka himene atu hoki ahau ki te ingoa a Ihowa o te Runga Rawa. E Ihowa, e tō mātou Ariki, anō he nui ō tōu ingoa i te whenua katoa. Paku ana i a koe tōu korōria ki runga ake i ngā rangi. Upu i a koe te kaha o te māngai o ngā kōhungahunga o ngā mea ngote ū he mea mōu hoarere. Hei pehe mō te hoarere, mō te kairapu utu. Ka titiro ahau ki ōu rangi, ki te mahi o ōu maihao, ki te marama, ki ngā whetū i hanga nei e koe. He aha te tangata i maharatia ai e koe, te tama rānei a te tangata i tirohia ai ia e koe, nohinohi nei te wahi i whakaititia iho ai ia e koe I te Atua, karaunātia ana ia e koe ki te korōria, ki te honore, waiho iho e koe he kingi mō ngā mahi a ōu ringa, kua waiho e koe ngā mea katoa i raro i ōna waewae, ngā hipi katoa, ngā puru, me ngā kīrehe katoa o te parae, te manu o te rangi, me te ika o te moana e tere nei i ngā rā o ngā moana. E Ihowa, e tō mātou Ariki, anō te nui o tōu ingoa i te whenua katoa. Ka whakapāoa tōku ngākau ki te whakamoemiti ki a Ihowa, ka korōriatia e ahau au mahi whakamīharo katoa. Ka koa ahau, ka whakamanamana ki a koe, ka hīmene atu ki tōu ingoa, e te Runga Rawa. I te hokinga whakamuri o ōku hoariri, tutuki ana rātou ngaro iho i tōu aroaro, nāu hoki i whakatiku āku kōrero me tōku whakawā. I rongo koe i te torona e noho ana, e whakarite tika ana, kua whakatūpehupehu koe ki ngā tauiwi, hūna ana e koe te tangata kino, horoia atu ana tō rātou ingoa, ake, ake, ko te hoariri mutu pū rātou he ngaromanga o te tonu iho, ā, ko ngā pā i huna e koe, ngaro whakarere tō rātou whakamaharatanga, ko Ihowa ia noho tonu hei kingi ake ake, kua whakapai e ia tōna torona mō te whakawā. Ā, e whakarite ia mō te ao i runga i te tika, ka whakatakoto tikanga mō ngā iwi i runga i te pono. Hei pā teko anō a Ihowa mō te tangata e tukinotia ana hei pā teko i ngā wā o te hē, ā, ka whakawhirinaki ki a koe te hunga e mātau ana ki tōu ingoa. Nō te mea e kore e whakarerea e koe e Ihowā te hunga e rapu ana i a koe. Hīmene ki a Ihowā e noho nei i Hiona, whakapuakina i waenganui i ngā iwi āna mahi. Ka whakataki toto ia, ka mahara ia ki a rātou, kāhore e wareware i a ia te karanga a te hunga iti. Tohungia ahau e Ihowa titiro ki toku mate i te hunga e kino ana ki ahau e te Kaiwhakaara i ahau i ngā tatau o te mate, kia whakakitea katoatia ai e ahau ōu whakamoemiti i ngā tatau o te tamahine o Hiona, ka hari ahau ki tōu whakaoranga, kua tapoko Ngā tauiwi ki te rua i keria e rātou, kua mau tō rātou waewae i roto i te kupenga i huna e rātou. Kua mātauria a Ihowa ki te whakawā, e whakaritea ana ia he mahanga mō te tangata kino te mahi a ōna ringa. He kaiono, he rā. Ka hoki ngā tangata kino ki te reinga, arā, ngā iwi katoa e wareware ana ki te Atua. E kore hoki e warewātea tonutia te tangata rawakore, e kore taka tonu tā te hunga iti e tūmanako atu ai, e, arā, e Ihowa, kai riro i tā te tangata kia whakawahia nā tō iwi i tō aroaro, e Ihowa, meinga rātou kia wehi. Ki a mātou ngā tauiwi he tangata nei anō rātou, he rā. He aha koe ka tū mai ai i tawhiti e Ihowa ka whakangarongaro ai i ngā wā o te hē, e whakakake ana te tangata kino, e tūkino ana i te tangata iti, kia hopukina rātou ki ngā whakaaro i whakaaro ai rātou, e whakapehapeha ana hoki te Tangata kino ki te hiahia o tona ngakau, a ko te hunga apo taonga e whakakahore ana ai ra e whakahawea ana ki a Ihowa. Ka mea te tangata kino i te whakapehapeha a tona mata, e kore e hiahiatia e ia kai roto i ona whakaaro katoa e mea ana kahore he Atua. Whanoke tonu o Ona arā, i ngā wā katoa kei runga noa ake ōu whakaritenga kia kite ai ia he mea whakatūpererū e ia ona hoariri katoa. E mea ana i roto i tōna ngākau e kore ahau e whakakorekorea, kāhore hoki he hē mōku a ngā whakatupuranga katoa. Kī tonu tōna māngai i te kanga. I te hianga, i te tūkino ki raro, i tōna arero te whanoke me te teka. E noho ana ia e whanga ana i ngā pā koraha, e kōhurutia ana ia te hunga harakore i ngā wāhi ngaro, e matatau ana ōna kanohi ki te hunga rawakore, e whangapuku ana ia me he raiona i tōna kuhunga e whanga ana kia hopukia te tangata iti, e hupukia ana e ia te tangata iti, ua kumea ki tana kupenga, kūpāpā ana ia piko ana, hinga ana te hunga rawakore ana mea kaha, e mea ana i roto i tōna ngākau, Ka wareware te Atua e huna ai ia i tōna mate, e kore ia e kite ake tonu atu. Whakatika e Ihowa e te Atua, takiritia tou ringa kawe e wareware ki te hunga iti. He aha te tangata kino ka whakahāwea ai ki te Atua, kua meia ia i roto i tona ngākau, e kore tēnei e whakatākina e koe, kua kite koe e tirohia nei hoki e koe te whanoke me te whakatoi, ā, ka utua e tou ringa e tuku ana te rawakore i a ia anō ki a koe, ko koe He tuara mō te pani. Whatiia e koe te ringa o te tangata kino, tēnā ko te tangata nanakia, whakatakina tona kino kia kāore rā anō kite ai koe ko Ihowa te Kingi ake ake. Kua kāore kē ngā tauiwi i tōna whenua. E Ihowa, kua whakarongo koe ki te hiahia o te hunga whakaiti, mau anō ō rātou ngākau e whakapai, ka tahuri anō tō tāringa ki te whakarongo. Ki te whakawā mō te pane mō te tangata e tukinotia ana kai whakamataku ā mua ake te tangata o te whenua.